Baliqela abantu abakuluhlu lwezigulo ezahlukeneyo. Izigulana zilinda inyanga ukuze zenziwe utyando. Oogqirha kwesibhedlele bathi ukunqongophala kwabongikazi noogqirha abalalisayo zezinye zezinto ezikhokhelela ekuseleleni. Uqhaqho lwenziwe iGift of the Givers kule mpelaveki luza kuba likhubalo ekuncedeni esibhedlele ukucutha inani labantu abasalinde utyando. We have 3 adult wards and 1 pediatric ward. I can safely say there's going to be 1 ward completely empty. It's made a big impact for now. Janice Peterson unenyanga ezine kwesibhedlele elinde ukufakela isikhumba. Ekugqibeleni utyando lwenziwe kule mpelaveki. I'm so happy, like I said, because now I can go home to my family. I can be with my children because my youngest is only 2 years old. Iziphathamandla zesibhedlele zithi inani lezigulana linyuka mihla le. Batsho besithi umsebenzi wale mpelaveki uza kuba luncedo kakhulu. We're definitely actively looking for those people. We try even to speed up the process of appointment as we get them. But as I say, this is a special skill set that's very scarce. Oogqirha sele bephezu kwenye inkqubo eza kuqinisekisa ukuba akukho kusilela kutyando, nto leyo engxanyelwe kanobomi zezigulana.